songon jujur ngulu di dainang daung jumulong dingon. Yainang namion Guarna Naomi guru silalahi manang opung Alpin Salomo hadawan guru silalahi tubuh di tanggal 24 November 1950 di Huta Tiga Balata. Ima tinubuan ni opung Andre silalahi guru siaan. Marhamulia ma inangon dohot amang nami opung Alpin Salomo hadawan si oping di tahun 1920. Di baga-baga tuataro pitu anak opat may bawa tolu boru. Ya anak siakangan marhasota may tu anak ni tu boru ni tulang nami siburian sian doluk sanggul sait ni huta. Di basa-basa tuataro opat anak tolu may bawa sada boru. Ya anak si pai dua marhasota may tu boru ni tulang nami tapu bolon sian aik nabara. Di basa-basa tuataro dua anak bawa. Ya anak si pai tolu marhasota may tu boru ni tulang nami sembiring sian tiga lingga. Di basa-basa tuataro sada bawa sada boru. Ya anak si bayobat marhasotang may tu boru ni amang si matua so si matua aku sendiri si mamora sian paji. Di basa-basa tuataro sada boru. Ya boru siakangan marhamulia ma tu anak ni amang boru nami marga daulai sian sidipuan. Di basa-basa tuataro dua anak sada boru. Boru si pai dua marhamulia ma tu anak ni amang boru nami sagala sian pangiringan. Di basa-basa tuataro dua dadak bawa. Boru si pai tolu marhamulia ma tu anak ni amang boru nami marga si toru siap perdagangan. Di baga-baga tuataro sada dadak bawa. Alai tung songoni majo haro parsorian iboto namion marhamulia mamuse tu anak ni amang boru nami marga sinaga sian sigalingging. Di basa-basa tuataro sada danak bawa. Torok ni pinopar ni inang nang jumolomot dingon opat anak tolu boru opat parumain tolu hela saplonong pahopu pungu masude tolu puluh hala. Nah di tanggal 1 Desember 2025 di hari Senin marujung goluma inangon di rumah sakit Eparina Brastagi marumur ma inangon naung jumolo modingon ono puluh pitu tahun. Di damang nang dainang setabi bolong ma di pasar tami adik adong utang manang singir ni inangon naung jumolo Rade dohami macalo haroromuna martonga-tonga ni bagas. Songoni ma songo jujur ngolu ni dainangon ngoli ate. Ngari dikka bidisomna marhamaranggi sisa raha suhuto. Asa marmule gabe marmule horat. Paita bang dolo gotang mulu-mulai. Malo nami, ngadi yoloi hutang hiduan nami. Asa marsep hami kiamat tadi bata. Nak tuak teraja naliak nalulu. Beda mang gotak sepai.
Asalnya penggagian perhorasan di hamina sa duhuto. Lalu semarah kita masih juga doh kono suhuta teh. Pedamang kodang dia di. Iya. Lieto, lieto. Siap-siap komandan perhubas nami, pada juhur nami, nahobar dihita.
Sigom, Bapak Sigom. Bersiap-siap di dalam acara Jakarta. Dia bawa anak kami. Iya, Bang, kamu tuh. Iya. Lihat ke saya ini. Iya, Rene kita baca besok. Rene kita baca loh. Kalau betul jam. Kalau kita. Iya. Lah, lihat tuh, lihat tuh. Lihat tuh. Iya, baru tahu betul jam. Aja di sokni na amang nama lo nami. Ala nung mabe sahat ka Jabar kihami secara hasil untuk. Asa sahat na uli sahat na dinggan. Kihami akka na maranggi. Beda mang ma binyo ay kyo binat penuhatan. Beda mang siyo kyo bedomu dohok hasahata. Bersiap-siap. Boru nami. Boru di Baparan Yogi Suara. Saya buang dulu. Bersiap-siap kamu. Boru amat kau. Muna panggil dengan muna, baru bebek satu baru nama dua. Ya, Di Bomparan ke Putra Sibuaga, Ima dinang Perjolo, inang nataholong yon. Di son nami ko kay raja nami mabuan pisang sitong-kitong di. Doho ringit si suara. Otik so sadia be naboy hupatu paham. Songon nama dua do dangalani godang nani ahat. Otik tinadikon. Alai hasadau doho dos di oha ido natapak sita suang somni nang pisang sitong gitong angkiat matutu diburian ni nata nang sarung atuon tutonggina pangkilalata sa luhut na papangan nyobuta sibuaga na adong di luar ton nang naditano parsirah jadi mulo tung sok nibe di haro nami holat tangan marsok pagkakajanan tok kama ang kuna manguluhut tuis tungido benatuma bertanya yang mamu tamat tanaman tua dewata. Ya, biar Asa kami nahulahan. Sino nahupan kami. Di dia biak kaulun nami si ganubari. Asa lubi ujagan siano. Biak kaulun las niroha. Naboy hupatu pahami. Maradopon hamu saluhutna raja ni ula-ulana. Ya, biar Jadi mengkur. kalau tuk ibe raja nami. Las rohani pada muna. Las rohani tot di muna. Jumpa mahasadaw di hita. Di budian ni inata naong sarungan. matut Atau kita banyak narong. Kalau gawe mula horas, baik dalam masuk godong mula. Las padong manong doh godang liat. Isoma doh godang somba isom godang liat. Jom.
tidak utang sobai. Dia batu tu dia penggabian dia pengawasan di kami saduhuna. Jadi di bagasan bason naik rumah kami pasahaton si buanun nami songan naudok kami dia keringki si suara otik sosadia belas maramu nangsung ni pisang sistem kitong ni. Alani pada nami asaban majo godang siuki las disomma tapasaha si pasahaton.
hamak kamar sima dua ina burjui hamak kamar tulang tadi dama di bahasa tikiot alani yang kalai akka itu akka bere ditanya nami sama hula-hula muna saya ditambah Tuhan tama tutu tiar apa cariat di hamuna di batu Tuhan tama tutu di hamuna akka pasaloman nalomak asang kia tutu Ota masenon na daw pakyom muna na marodopok kami hula-hula muna atau akating kinengro asongon hatat na madua madahonon nami sapir men apoki bahul-bahul pasalongan dermaton di hamuna kabaru nami serut na ibabir nami julu-julu kapasamotan dua hadi ma raja nami baru asa hau gala-gala min na pacak kita ni sakius tu dia pihamot to mangalaka setotok ma di irik-irik Yesus asa napurat tano-tano main naranging marsilang gomat. Tu dia betok kamu hamu saluhut nakaka kapar kelongan nami. Saya totong ma diramati Tuhan Yesus. Songoni madohonon nami. Jadi songoni mate. Ada orang sobor hati ta maniuk-niuk manabe-nabe yak kapar kelongota. Parjolo majo tapasahan hau partuna sidate. Songoni mata kan. Asa unang pula bakulik musik anong gabe ka oraka perjambaran. Jadi buat kamu majo dun son tangkala seda. Omma tangkala sada tu tarakni tu warunami berhasluton si rukma parti nomor 10 sia manang segala tangkala sada nate iya tu si rukma doka ima sudah hanggi amudan akaw bau puku boru oke iya sekangan iya yuk ma bau pu momma tangkala sada tu daw soma au bima ko rasenon iya nahu ora ibu kamu Omma tangkala sada tu si Romes beropar di damang sekangan. Iya, tarak nomor 10 sia ada kesudian nongon. Iya. Tu damang sekangan. Ima di hamu sude kaparibang mu damang sekangan nomor 10 sia. Masuk mamu se tangkala sada tu pinopar ni damang silitonga. Menutung adong. Damang silitonga nomor 10 sia, nomor hasohotan. Damang silitonga. Adong. Bau punami, situ orang, ya. Si putri isoto. Bau punami matong, bau puku. Lima si putri. Nomor 10 Oh, no. isot, daw. Nomor 10 sia. Daw. Dang adong. Atong dang isot na sila ipasaha matong mulung adong marasa hotan. Dang iso. Dang adong. Oh ido, gabe horas. Baru tahu duti mamuse sudah siap puda, tangkala sada. Dang adong do. Dang adong kan, baru sudah mangulahi pedang adong. Oke, kembali. Masuk mahitan tanggalan 2. Tu tarak ni borukku nomor 10. Saya botobe tarak dari dia. Perjolo matuon hasudon. Tarak ni borukku. Iya. Pasal nang berpilih tenan non. Oke. Baru masuk kamu saya tanggalan 2 tu pinopar ni damang silitonga. Damang sekangan. Iya, jalan. Ini borkon. Alak siolita, alak siolita. Siolita. Alak siolita. Oke, Iya, ima di hamu sudah ditarak di nomor 10 lalu, damang sekangan. Iya, Bunga. tahun. Oke, baru masuk kamu saya itu damang silitonga. Iya, alak sileri. Borukku saya damang silitonga. Ima di hamu sudah pinopar di damang silitonga, nomor 10 lalu. Baru masuk kamu saya itu pinopar di damang siap puda. Si Redit. Si Redit. Non. Buat saya bek kami sonari predator Jabari Songoni. Asa tabotobe di dia piakta. Dia Jabarta. Ido nabi nani. Jadi tuari mersogot suatu ngarong piak kaworu akalai akal mutungu beto akati kinengro. Ima perdan ini molo tanggalan molo dihita sestok. Alai keadaan nang taboto songon perhudur tadi dia usuk nabi ngom kita. Tu dia do jalok ku Jabarto. Jadi mulai ada Tuhan. Nung ngabe bagak ibe hati haon tabai masalah pacaparan non di tanggalan. Songoni maronon nami las marohamuna mancalai songoni maronon nami akaboru akale sudah. Jadi hita beka baru ni hula-hula to saluna karong do baina. Jadi asa tai koto. Nga? Oke. Jadi songoni ma dia muna parkel lemon nami. Iman naking dinarohamu lau maniuk kami. Totong dotong tama hamiro lau manabene bihamu akka parkel lemon nami. Atur hamu mabaresa muna asabor hatami lau manabe-nabe hamu. Dos marohi nami. Naing borhat pahami lau manabe-nabe yak kapar kilingon namion. May kamu ma musik na ubar tusi. Jolo cek.
Duk simpulan naon mangarare madong atuh nami panapol. Bersia-sia madong atuh nami panapoli. Iya, terima kasih Gop. Jadi songoni mau rasa teh ka leh kaito. Rasa pa dikulinena mate. Oke, jalan. Kami memacalo Iya. Songoni ma dia muna pada nami. Tina hoy tio bina itu panuhatan. Petamang mas tio las peru maro hasatami. Hora. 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 Di gorahami mamuse tu dongat tubuh nami panapol dos maroha sekalia mamasuk dohot ang kinolin nami raung na bolon songoni nang partoga hariara boru bere dohot iba bere la sibuk madisi ima gora nami tu hita salutna oleh ade Arong diwani nata soon eme nomor dudu dalam nami mertangi yang montua mata di bata asa agiat dihamu saluhu na nasa duhutot terlubu bimana dinaring ni inang ta naung sorong itu asa agiat memerludu penggabian memerludu perhorasan dihamu di budian na tuari namang upafasan itu hatai budi menguruskan kami dosian dulu muna baru seboro ni mana boli ala untuk masyadar ni aka bergeling kota ba tung sona dia dalam nama nukoli ulut teman pagi natar patu pasala sumaroh di badan muna lasron itu di muna itu sih rohku Lasrohan nami aduni. jadi songoni mah yang iduli nami kami bertikia tuamu Ang giduli muna siapa para dia punta raung na bolon do boru dengan ibeberek na batu duhun si sadalu kudu hita di persor mau tahun ni de nang natawalog yon molo pianong hahadoli songot sikak ni parbuebir na buat terpatu pahami mangrubi hamuna di persor mau ni tahun dang na batu duhun sinadongon alai na batu duhun na si sadabat lalado hita ang giyak motor na mangiut jumpa di hita roha na marsam namin na marsam kolan asa boy hita mo se sadaro hatta tujulan arion pas-pason itu hatta molo petuk songoni hata patujolo siya ang kiruli muna las maron ibadan las maron di muna macak ko diaro namin mulai ate matapog yang rehani itu ang kiruli namin Kamu mo dati mga napartikian. Lasongoni ma kadumubi ma di hamu muna hasuton nami rono kami siyan ang iduli muna siyan po parang puntay si duga ari-ara ima di
daun persorma daun ni day nang natahawlang yon. Alani dungonon nami terlumu madi popar ni day nangon. Sangkiat mamasuk-masuk amata na martua ni bata. Tusada na totong akka pinopar ni natinading ni day nangon. Sangkiat dapok na uli, dapok na dinggan di pasok-pasok tuan. Ema tutuang keduli Kita terlumu bima nang dihitakkan na marhamaranggi. Totong song na didok niat ka. Na dua-dua tay binangan isi opingin na diduli bangiringan. Asa totong mahita dus nuwata jala totok kita marsi bairing-iringan. Ema tutu Oparto sima dah rohami di zon la udur dot boruta. Do tangga bereta. Molope manak na sumutian non na boy terbaik kami. Lahu mengurupi. Dalam nami lahu manjalak kamu akka dahang lasma rohani totimuna lasma rohani totimuna siagiat ma tujuan narion di pasang-pasang Tuhan saluna akka natasak kami molo pedo songoni songon hata siap kami silaku anggi dulu muna siap pemparan di upute situ gariara lasma rohani badamuna lasma nang rohani totimuna hidup putih kami akka raja nami raja dia mau lihat tiga bisa lah orang. Malah tema jadi Sony baula sa nama notor mahami juga setikion di harona ake anggi dulu. Oh, lo kali bisa. Jadi Sony bajo dia mau permusik kami. Asa mar gudang mula-mula siajur mula-mula na siajur mula topa. Badamang gudang mula-mula las baru naung mar gudang sopa. Adiolo pangiron nami. Asa bangelit, adido surat take. Di na bangelit kita langsung mata basahan sebatas tadi. Kenapa kini maksud tu? Do surat tak. Ake kabang udah. Asa bangelit jo kami abang nama nami dan maya godang dia.
nari di haroromuna anusan nami may. Abak tuan nami do ang giduli nami rong na bolon. Suang soni ang giduli nami sito gayari-ara. Di haroromuna akar aja nami. Madapat to kami di bagas hati di pertuan di dainang naung sorma dua. Mata jelas situturuhan nami. Dang terbatas sami kabena munai saluhukna akar aja nami. Ang dia masuk amata debata. Sai perlibat gadama pasaria pasamota tuhamu di joluan dari on. So na nilamuna tuhami. Boras pir tututu to dinami. Joluan dari on. Song di mu se ringgit situ suara song dilamuna mengurupi hami kona suton. Daftar pada sami akka amang nadodua anggidoli hahadoli mabena munai saya duhupna saya siat tuhat sama salong membalasna. Donon nami matotong son irot di nama dua. Tapulon di sibegating mana di lot di begeringan. Oras mahita na marhaha maranggi dia ada terus mahita mar sibegeringan. So ni masih donon nami songon haroromuna hahaduli nami dohot anggiduli nami. Mau lihat ya, Buk kamu mah jolo jabar di nasi dia tu son. Le kamu mah jolo jabar di Panaboli. Panaboli sa mai Tuboru bere do ide bere dah. Halo. Sa mai Tuboru bere ide bere. Gawe Horas. Ima hula-hula secara tulat tombuk silalahi. Las mangihu mahula-hula tulang robot. Siahan. Partikyono kepasan tami Tuhan Muna Raja Nami. Tatomo-tomo. Boy do tamu ikan beli nombor seda. Ibada nombor satu ina kita. Iya, baris mau. Iya, Horas Raja Nami. Malah Roma berada kami. Mau lihat kami majalah Horas. Dia raja nyamang boru nami. Maka kasih yakin. Gawe tulang. Naruh akbak amang boru. Asam Amerik kita di partikian. Olah tulang. Perjolo yung non di bahasa di sini hayu mga dia kan non las di sini bahasa tak kenat tahu tutina dungi makatahi tak ada tahu parto ang baru Gawe tulang. nah boy wah tak ada dia kasih deh nah jadi sama di kita las di sini kita mga lihat di sini bahasa tak kenat tahu tutina baru makatahi kan untuk raja Di perkelengan nami mengadari habison lawan calok ka Boraspir. kasih darwata Oke. mau lihat gawe majalah Horas di hamur raja ni nyamang boru nami marakasi hopin di pas duhami tong naro di pas nang hamu na urawang tani aliat kamang boru baru pula gawe baru pula Horas gawe kang boru dungi mga lihat tawi Gawe manyan raja ni tulang. Ale di ruhak punya jolosaha mamu di sonnya. Ido nak kisah tomo kami berisma hamu di son. oh Baru sino lagi kita makan. ya sino kayo masuk Dah tulang. Oh, Berisma gawe. jo hamu bisa. Oh, Baik atau- kan nomor kucak, di sana. kucak. Iya. Iya, tomo.
Asman. dalam manon tong songo pangidua kurang kaning do Gabe tulang. jolo margula gawe margula horas baru mangaliat tawi nas disi pada baru Gabe. katakan itu pada datu Gabe tulang. awak nama non kami asa siat juru muda topa siat juru muda jadi pajamang godang mulai mau dari mamang nama namin gawe ko godang mulai asa lihat panggabian lihat parhorasak terbubuhi di raja newang boru nami pajamang godang lihat asa mangaliat kami songon pasatun boros pir nabi donya kena tulak kena kaning do eme namar dudu Gabi mah tulang. ditanya name tawang kawang boru mardudu kabang gabian mardudu nang pasarian diamu dibudian naporu nameon Ima tu raja nabi. Tujuh orang nami asa firma koki baun-baun pas kalongan firma tu ini una
Luju-luju mah nang akaba ngomongan. Maju So ni kakang baru. So kanan boros dirdo eman abar tundusan kami hula-hula una mereka silalahi. Dia umur nami tak bori hamu hatan boros berta. Dalam di pasu-pasu nami itu hamu kerajaan damang baru nami. Arang do kupatu kami 10 pak gudang nak. 10 Pak tulang. Oh no. Gawe tulang. Molo betong kakang baru. Sardo bani tapul dua-dua anu kami memang partono do sasina lain bola. Gawe tulang. Ayak kakang baru. Mga tinggal di pangarang tuan kami tak buak kayu partonan ini. Moro songon ini bentuk kakang baru. Dalam di pasu-pasu nami. Songon ulus kajang ulus nama Rabu. Tuhamu na raja nawang baru nami kas baru anjangan kas baru itu di muna kawang baru. Gawe memang. Anak ni naporon doh baru na masuk majol. Iya. Lagi ulus. Dokter kita. Sekarang lulusan 16 di bawah dengan ada semua. Iya. Oke, isi nama lulusan imam buat Hola dengan kita semua. no gordang. Oke. Ulus tobu. Kan ini Iya, iya. ulus tobu. Iya. Asara ke sini masuk masuk. Iya. Kita masuk masuk. Gawe tulang. Jadi songon ini dihamu raja namang baru nami. Gawe tulang. Isor rohawi masantun. Dalam di pasu-pasu nami ulus na gajah. Dor sorok rabu. Anggiak betong ditanya nami at hula-hula muna gajang barita gawe gajang la barita horas ngalau sini nami tu kemudian disuluan ni areon moro betul soalnya ketulang ulus na gajang sorok rabu ulus di barat don anggo ulus itu di amat dari matado Maju di tulang. nama sahabat tuh muna marhite tanya nami akat tulangmu Gawe asal tulang. pasahan kami ulusun amang nama lo nami naik pasahan jalan di pasu-pasu nami nami kubere nami Pak Jamang nahol partusi. Iya, sekalian coba tulang. Masuk. Iya. Oh. Iya. Masuk. Iya, dokumentasi. Satrio Uduti. Aboy, oke, Uduti Matula. Lanjut. Bersiap-siap bicara berbagi. Paho Pupakwara. Paho Pupangkuaran, Sialpin. Soko Mang, Roto Sonamang, Soko. Paho Pupakwara. Oke, lanjut Matula. Persako matu paho pusanana. Paho Pusian Anak, Seda naik Paho Pusian Anak. Di mana pribadi itu Paho Pupangkuaran deh. Matu hauna warhamarangki awak ora. Persako mat. Di nama Ramaranggi, masuk ke restoran, Dusur Marwamuna, Duanggim. Naik pasantuk pasu-pasu hami. Turaja ni amang koru nami nang akabaho punami. Pajamang naho partusi.
tulang. Kuwerek kami dibalikan di burjuni rohamona das diripani rohamona tak turpa udah onon yang kesuarong hamona manuturi saramon tuhamu panuturi di naporko udah asa asia lang tugan yang na urni no asa arong kature-ture raja udah di naporko nang pasu-pasu hawi pajawak tau partisi. Horas mau raja nama koru nama nama calo di pas kami hula-hula nama kalian. Betul nama koru. Wah di boru nang. Adong sudah honong muna. Itu. Rapat diulus solong mainkan non gawe kana horas. Wah di tulang nami. Adong baru sudah honong mu. Rodo hami sian palata. Molo hami tulang muna siya hama marupong namate. Iya, tulang. Alay ang kopong muna yung amorting be. Jadi anak na nama. Au parumen nama. Gawe mana tulang? Jadi naurok bison. Apalagi tu berek siya kangat tangyo jo amang. Tangingon anakku. Ngabor hak be amang bau. Ngabor hak be dakon. Jadi to ang gimodro akay botong namate anama. Matiani natin ang luak ko tuha muda dua. Bos rohakku. Paninggalon niya mang bok kudo idakku. Naboy do pimpinomu keluarga di si Hopi di Batoluan. Jadi bos rohakku di boru kudo berekku. Tugu-tugu sudah. Pesak ketuamu unang margulung tamu alani harta. Tabereng nama saunate. Gabi mana tulang? Jadi bos rohakku berdos ni rohamu, dangang madway dos ni roha. Unang om sada tudolo, om sada tudolo. Songo jari-jari todi, masih kacang-kacang. Mula dong nahukurang, na sada naay mangalengkapi. Jadi saling melengkapi lah ya. Jadi pos rohaku, lamu seha mamu sudena, asal jalo muna pasu-pasu na siya tuhat tayo. Moliate ma, jadi siya ngami ulos opak ma, amu ma na mga turhonate. Pasahatun terus holok tuhamuna saluhukna molo petumanon sada sila pangarong dua sekolah budi molo sada pehamuna kakanda sudah mah berabutan duli Gawe tulang. koru Gawe tulang. permisi so setok kita di hamuna dua ala audu anak sendiri para kesilalahi do naro gawe tu awang ilian satu ngepanon arong do bagi hamuna na dua non romu sesongoni adu anak burtak kubolun para kesilalahi kubol dar arong do bagi hamuna da ala on kewetulan siya kami katulang mo doon. Molo betul abang manomat jalo. Las mahaka, ano Ya, ba nung gabi. kuya mo? So tingin ko kung ba? Ano mga anak mo rin sila lang, gabi tuwa. Ano pendo nila? Gabi matulang. Kupangino na sa limasok. Okay. Gawe mah tulang, gawe. Jadi karadahin na. Namalo namin. Naik pasahatan dalam kasih-pasih sokor ulo solong. Turaja ni perenamion. Bajo mang upar na jiji. Ito sila sa bungan ito ba?
dus rohamuna marsia jual-jual kamu molo atu ngarong lahuran lubi adu-adu tu botong na tulu kuberek mo dok kalemi na so apalagi di nama satu kion yok na dua-dua molo ulaun power hatu sada na dua-dua siapu di dori na di berek ale pos dor hatu terluwi itu aku berekku molo sada rohamuna mangadu-adu tu amat tadi bata pasi komon ada sudira so ni ma atas kawerera sada rohamuna jadi kawan baru. So ada di masing-masing yang kami kawan baru. Wah, Arab sih orang kawan baru. Gawe ma datulang na burju. Nung atung takas di bereng kami kaburjuan di datulang nangakana tulang di partek yan. Rohamo kerajaan nami mabuan sipirni torti. Las mangi musido ang kaulos di istorok rapu. Alani raja nami ditangyang munay saha may tuaka pinubus ni tordimon. Asang dia madutu songoni dok ni hatan sipir ni todi pir madutu poki bahul bahul pasalongan pir madutu todi niaka nyon kelengmon julu-julu ma nangaka pasamotan las dibuat kamu raja nami songon ulus si torok rabu makira medo tu senda bejosan najono tu keparsulian nangaka pasamotan tu katekin yang ro dia kapin bus ni todimon asang dia datang adong lapakyon nasida lapato terhonakan hopar di pergulun nasida jadi raja nami dung ngatung lasiar roha nami yakka tangyang muna asong dok nama tua madonon nami tutu mena tutu yo aduhur tio mena lote akahata pas-pasuan nang pinasaha muna tu pinupis ditot di naon saya unang mamuba saya unang mose jela apun nasida mai martonga jebu ima mengguru tulang song nama kamalatehon di harromuna dua satekion lasudut sima katulang songon dipakai totena budari tadi toko raja mangidu hamil na budari mangedek-edek tuhamuna kada tulangi tas disomanian tumpe martumanya lama kamu raja nami di patakok kami di bar setikyon martumani jabu me raja nami imak edek nami na budari jalan radio rohani rajai macalo songoni jadi ima raja nami josna rohatana budari di pangiduan nami di bar setikyon Mula tumpe raja nami seda di bek kami songopi somuna sopan nami tu hamuna ima daw 10 simpulan non 2 hari kata hita raja nami mula tumpe seda di pasawah taman noni diaka pisoyan non lasma rohani rajai ale mula tum hurang diaka pangiduan nami raja nami raredo hami kiro hamuna songoni ma pangiduan nami raja nami nang pesi benon na susadia neng Roma hami raja ni tulang laman dapat to kamuna tung odi susadia bian nong na pinasahan ni pinukul sutat dimon lasma rohani badan lasma rohani tot ini datulangi songoni ibadah honon nami neng borhat mahami amang namalo nami neng menyuk manob-manob bahulan bek kamu ma naho partusi tulang topuk tas mangiung kamu saya tu hura-hura tulang rawut tas mangiung kamu saya dokter kabiron na kita boru na kabiron gabe
Omma tulat topuk turajai secara tulat topuk. Mangihu ma omma tu akaboro bere na bere na binu amuna. Omma ras turajai soba. Yang namang uluhut kulit. Holan ido be tulang na tulap terpatu pahami di bahasa tekion dan nami marsoba tuhamu. Martangyang mana tulangi tu akati kineng rob. Asalam ditabai Tuhan tama akapas pasuna angkirna kapasarian nyon yang pinupus nitot dimon. Asanggia madutu no tamasani marsugut lau patokan nami mardupo kamuna dia kaulas roha tu akati kineng roha raja nami. Martangyang marazai asa di patulus Tuhan tamanang ulot tadi bahasa sadari harus songon ima dohon nami raja nami songon nama kamlatiho di haron nami bahasa tekion. Mau lihat bakar raja bang boru. Anggo hawingan nawarakin lem tu mereka siap bingon. Memang tadado hawu paguda di patulus kamu dari ditoru dan kandung komuna ada di kijang do papai namuna. Di naro hawu marsob batu hami huda saluh narombongan mar bunga do atong tangan nami. Roh hawu marsob batu hami dihuturin anak-anak mangihu mereka ebek-ebek. Roh hawu marsob batu hami pardongan kebek. Anjak bangkawang boru ditanyang amet tong hula-hula muna tu dulu kamu tong dapur jalan alomat tu daruak kamu Betul lang. di tonga-tonga untuk dapur pelajar asa dohonon kami matong so na dua-dua bago na marhalto dia kata di tonga di rubian Hores mahami hula-hula nama calo lam tuga dana matong di hamu raja nama boru nami nama kalian Betul raja nami. sido di kang boru alai kalau itu mati kang boru Gawe tulang. Hata do si ngoton hori do indo ngono ngono percalo do hami belga. Ada Gawe tulang. setawi yang boru kan tak nama ngajari tokka. Gawe tulang. Molo memang saya dia lama pe suatu barang puluk pe kamu tulang kabar-kabar do kita. Gawe tulang. Ido maksud. Songon hatamin naknya ini do tulang. Naulo do hami tulang ngajar ramuna mabain asa lasru hatta. Asa kayu makron pasu-pasui. Itu saya luhut ternungu bima nang di pinupus di Timon. Gawe tulang dia. Jangan lagi guna. Gawe dibuat ditulangin yan. Toho do isa luhut na. Gawe yang boru. Ikut belgado benon nami maradopon akada tulangi. Alai bohama benon akada tulang. Tatak ma na pinupus di Timon. Dope akad tulang. Tubuh dinasida telah godang dope nanai. Sisari non dinasida ada tulang. Tung sengot dia ben dong akad tulang na burju. Akan na pinupus di Timon ro mendapatong kamuna. Lasma rohan na tulangi. Sengot ima dohon nami tulang na burju. Gawe yang boru. Dapatong ma tersiu tulangi. Sudah do, sudah. Berat tamu sudah. Dia kapal pun yang baru pe, dotam. Iya. Iya, dah keparuan na sudah dotam mo ba. Oke. Ihut tamu sudah. Elek datu lagi. Iya, siu. Iya. Siuk, haul tulangi haul. Oh,
setorlas rohani dah tulangi. Oh lah. Iya, sudehi taman calangi dah tulangi, dihaul tulangi, disium. Oh, oh lo. Iya, siup kamu tulang tai, siup kamu. Ido agak teh, burjuni tulang tai bah. Iya. Jadi wahai no, doto apa? Kayak uli roham. Anak-anak gue beri, so nama mau dok kayak beri ten rakku itu, nggak uli roham. Wah itu, ame mak kabur tuh kita gue parisi saya bunga nona. Gabe homa tulang. Jadi so ngoni mak memang boru. Gabe matulang. Anak ada tuh nggak tahu lah, moro tadi kok tuh besok nang masa mau nggak nasrohan kami. Gabe tulang. Ada bisa buat dia tuh boru, ada tuh nggak tahu lah. Gabe tulang. Molo pun no 10 hari mak goreng nasrohan mak boru dah. Gabe. Pisau tuh hari. Anggiak matutu tangan ame tomat tadi bata saya akan tadi bata matam nama baik kapasu pasuna marhide akan anilamuna asadohon nami otong manu isapano martahua itongani robian horat sami hula-hula nama calo tugat dana iamu perkelian nami nangane sido bocah Madu tu raja nami. Jadi dengan dia raja nami dos marwata tuh hasatani nama rati raja nami. gabe nama lo nami dijo 50 berapa asarong tu ya anak-anak dapur tak kita dah mungkin tak lihat nota tak mungkin tak lihat nota berkunci lihat kita Iya, gabe tulang. nama lo nami asa sahat nami sahat aja didok na tua-tua ditoba doing lawan na tiu di parabat dong kebarian pajo yang si dia tu las pada butuh ajaran ni dan nama lo Paritona purba las mamihu mamu saya tulang nami hut siat turi. Ima goran nami tu hamuna raja nami. Ada nang Roma tulang nami, gara-gara itu nang do purba. Kamu major musik panamun nomorne. Dapat terdamang mak. Tom.
Josumuna di harona di itu kan ibagas nami namar siala ibagas seperti kinon ima nong marusumunu buru nami ibagas di harona nami perjolo nami Tuhamuna amang guru nami nahubo kami Tuhamu ibagas seperti kinon asa song napadol di dua nami firma pokki bahul bahul pacarongan firma to di muna jog ma akka pacarongan Matu tu. wala hata jolo di hami namar hamaraki jamang guru dah Gabe tulang gabe. Jani yang boru nami. Gabe tulang gabe. Ima di nang batu dulu. Boru nami. Nang malas belum rata siat tangan ni boru nami. Di budian nabi amuna akka boru nami. Rohan bisot. Ima adat na pinukan yo puta si julu julu. Asa takas panggibo kamu. Parhorosok kamu. Asa takaso. Di pinoparna sudi. Asa ikut magodang mereka anak. Penggeng saur berdua ma akan berdua tujulan non. Matu tulang. Songon nama nabai manabori kata nira haham sinak keningan. Nawa kami ututi nekai akka ima boras pir doho eme nama lutu. Asima rohani di bata di budian ni korunanyon di pasu-pasu madi amuna sude lumomi marang di penopar ni korunanyon nanao mangator eme nama lutu. Dot, ora si doti. Asa ibas na sida purmagurang. Asa pepeng saur mo itu ma akan atoras na tujulanon. Songon ni lo itu maron nami. Raja ni Prabowo. Pirma pokki baul pasaron. Di budian ni boto nami. Boru nami. Pirma tertimuna takas me itu dalam ni panamo. Matu tulang. Ya ada tusima muje ada. Nabi bukan keputa julu-julu ibu yang karena jalan baru. Itu dia nama manusia. Nah, Ada jadi di aturan. mau tema di sorani. Hita isido terida ibu sasorana terida doh saborwina. Hita dus doh hatta doh nama lagi ala ni burton. Asa huruf doh hatta konak itu horong ya. Tupe masih baju luak kita normal madu sudah rota doh non sekolah pada. Mula tema di hamuna amang baru nami. Gabe tulang. Memang nabudari tengah jual berjodoh, natunggu raja nabudari nak punya roh, betul. Namang isi do, non. Jadi di haron nabi juga seperti non singkat pada mahidaman baru teman kewakil. Gabe tulang. Itu pakai nabi tulang. Oh, jadi sesuai tunggu raja nabudari, mulu perubir ngapa satanjo bang dah. Gabe tulang. Kari ngotu ahal si pasatong nabi maju hami jo sunat. Oh, lo gabe tulang. Jadi ngarohanami yang boru karsongnong ma perdelenna boha boy dunno ala torok do kami akan boru nami pino perni boru nami lain nami helakku opugotlas boha duha di manon ba inon ala nasongno nang boru torok do berek hamuna sudi jadi boha do Setelah bima rajani tulang rajani hula-hula molo kami mapangiduan sehelina sekaligus ma Aulat yang boru. Aulat yang boru. Jadi roh nami seorang makamang boru dah. Sesuai dengan pasu-pasu pasal nami itu hamuna boru nami. Gabe tulang gabe. Asa jong-jong madi jolo sudina tubuni nyon burukon. Tong ma Jelas roh nami sepasang tam sepasang nami itu perkelengan nami. Adong silot nene itu roh nami itu hamuna kamang boru. Gabe tulang gabe. Studio musiknya bagat. Ada yang baik kamu marodo buluk terdiki.
karusit nami. Jadi songna namang guru. Gabi Na pagido ko nakki. Jadi pagido kami mse do hata holong tuang muna. Jong manyan di Josuli 10 harak na sulay na ito. Asaba sa tami, sa nami itu akan naburu nami naburzol. Kamu memang kasihnya seperti sungai. Di mana emang tulang nak kina soro? Persiapan dong. Oh, lu tulang. Baca bang musik nih. Mana ada tulang? Pasahat jolo tak kojo tu kami na marang-marang dia kay mangbormol sa kami. Adong sida sa donya ka nyona ka parumay kon ulo solong tung songo dia be nongan tu pasatami no dohot na juon. Pasti rohani amo ka mangboru nami ate. Gabi tulang. Sa jolo tak kotu na juon. Sa tabi kurang ma dilaon na sa hormat dia. Di hamuna raja ng Bornami, dohot ng Bornami, bere namin ng Bornami. Anatakas lo, tarap ni Bornami nyo. Ima bangon lo bere nami dua, doa ka bere nami, buru-buru, ibe bere nami. Alani, na yung pasaton nami majo ulo si toro rabuy pinasi, asarari na si daro. Uso. Imanang silohonok kusada matubere. Bawa. Sada ma. Rona mahain pasato pulo si toro na pui kubere nami. Asa pekamujo musik na hopartu si.
Siruan di bata sabereng belian di penepormo. Maju tutulan. Adong na ulos mu ditikim. Tiki hai basong pasaton nami akka hula-hula. Ima siro honok kuda itora. Gabe tulang. Jeru basa matuha nami haruni nami. Alarong bepeak kana sepas de orang kedulu sinaki arong de bawa na sepakam di sini. Wah kamang baru. Wah, dihitaka anakku. Anak bota pita sudah satu baupu. Ngaras pero hanami. Reda nami tulang nabasa. Mau dah Anak bota pita bisa lu dari bekam. Mau dah kamang baru. Jadi narohanami amang baru songonom mak. Siap surata. Gabe tulang. Dumoi dihita na marang-marangin ng sungsuni di amunak katulang nami marga seturi. Molo tukpes susahala anon no pasatami nang sudema nang natwise anon nang sudedo hamu di ulo si hami aruk kubek kami nakisat sa tong nibagas nami ulo solong. Gabe tulang. Ito amang boro nami. Sidok boti mazolo to hami to hamuna amang boro nami. Gabe tulang. Nasaro nami di sini. Mang Buru. Gabe tulang. Bolo sama kami sebetulnya marga Senturi. Tak silip paso-paso kami sekarang. Tulang nami on. Alala partikit do mabayan. Perjuluhan marsoba. Tuamu tulang nami si Hobik. 10 jari-jari per 10 jari si Majujuk. Alam mapertikian. Ikut tulang nang iuk mahay mangyuk to naritono. Olo tulang. Ale soni ko sa persuryon ni nyon. Sa te bisa nga ni hula-hula ko si Hobik sa luhuk na. Aire do nambak kataya katunang. Gabe tulang. Jadi songoni mak ala sesuatu tongkora jala udari ovak masyarakat kami tulang mangihut jala mangatur honon upasat taima buana sehutum markas hoping kamu mana pasti keponon rajani mun nomodok rajani namang boru rajani tulang nekku sadok upasat taima tuamu Gabe tulang. abi akan nyam kamu ma ala nek pasahat dulu kami kamu mana upartusi. Pahopuni opudesi jujulujo rojo bu bikin mujo natarangkan lagi surat ini baru papuas ya berek buru olo las maroham maka masadoron saya pasu dulu hamu sudi las maroham ini itu Gabe tulang. pasal Japar Gobas sudah kamu berumah mah jolo musiknya sobat kami jauh ulus nih Pohon namion, soalnya masih rohan nami tuh bermusik nami. Ina doa sudah berumur bersiap pemakan aupa. Satu nami tu hamuna mengurung raja maru hamuna tuk songon dia penon pasat kami sok kata menyakingan tuk sudi mahamuna nara bosani di tuk sahara penon na basat soni masih non nami tu hamuna. Gabe tulang. Permusik nami baca amang na hok partusi sama tami ulus holong tu pargalengon nami
So ini masih nami Tuhan Muna.
nami akka pergelengan muna na budari tas nyolo ya mudoi diada pariban nami diari na budari tongkol jata saya di alaman ma raja nabi saru nai molo pidi alaman raja nabi dan nama ngorui sa kami akka raja ni udah nabi songoni ma berjulu hata nami berjulu tua muna raja ni udah nabi mulai gabe raja nang baru. Mau datang. oh lo tulang nami ada orang oh lo terdapat tombol tulang tak berubah tulang tak oh lo siu tulang tai oh lo dapat tombol tulang tak turi tulang tak turi tulang tak turi lihat tulang tasya turi tulang tanah burju do tongi sudah katong tulang kapulan na burju Ya mo parbusin nami. Tinahwe tiyo binatu panuhatan pendamang masih tiyo ilas pada umado hasatan nai. Saya dua telu. Horas. Ada orang suatu parmanganok kita kebetulan ada orang ison dongan saulaun ni bahwa punami san pete. Tali yang meloting di satu ketuna sidate. Dos rohata. Oke. Pasatayo partikian ontu dongan saulaun ni bahwa punami nasian pete. Sondo tikina dengan dinalaho mga dopi denangon. Tuweda nami oma si Jacob, rodo kami dongan mu sen pete. Songon nasa rupa kita makilalahon. Siang giya matutu di pudian narion, dilion Tuhan damay Tuhamu do sa dani roha. Jala dilion Tuhamu akapasu-pasu nagok. Imajo naboy si donon nami tueda maliate. Mauliate. Baik mamusin niya mga sejalak kami. Baik kamu musik na yamang par musik nami. Jangan ni madohon nami tu. Jangan saulaun ni bahwa nami nasian pete. Jolo marsipang anomit. Gabi horas. Para dihamu masulina. Ya. Iya. Dihamu pariban nami bekamu tikaro. Solam Naposo. di siaman di jabut. Karsolam di siaman di jabut. Nah, poso. Opung marasi dohon ni jolo jabune idahan yang anong dobe. Iya, bolong langsung dibagi. Ikan. Akaina nami, tu sama jahitan sebelah. Ah, bek. Iya, legend dah. Ya bahatok kamu. Tabahat, sabola nindah. Tabasi ko akaina. Nyan. Di jabuni opung marasi doho jolo jabune. Sudah, dengan anong dobe dah. Nasa mangko tatu son. Nasa kota. Isi menion nasa mangko tatu. No. Idah tu son. Nasa mangkat katak. Nasa kota. Bekamu jo. Baik kamu sudah ngau mese. Nasa kota. Iki do. Nga sabulan dobe. Idah. Opung marasi. Iya, ini setelah membagikan nih. Baga bek kamu. Dos nabai. Dos nabai. Tiga bek kamu digan. Unang adong nasora kota.
Mabumuhuat to. Nasa markota? Nyon, ibere mo non. Nasa markota, inang bao niyan. Bajo. Tu bermusik, baik kamu Zok. Tu bermusik. Lihat jodoh, lihat. Saya baca tu bermusik. Anong ka bilang budi ubus. Wala buah niya mo. Lapak kayo di situ. Ano? Baca, nasa mga kota. Parsolam, isi maniop, bocor tuson. Hai dia, di hasuhu tombolon. Ikat tu beribau. Parsolam, Kurang-kurang baik kamu. balikan, asa atop. Ngapa? Tapejo tuson, tapejo. Asa atop. Ay ba kamali? Balam malakot. Namar holong ni roha tu kami di basa tikyon. Nung ngabe amang rade kami di son lamat jalahor muna. Roma muna siap pun namion aluar manon sana pirang. So ni magora nami tu hamuna. Di hamuna per musik nami. Ala neng rona makatodong nami lawan jalak kami. Baik kamu majo musik na partusi. Sabar, stok kita. Gabi ang Roma mama, sa boleh siamu maamuro keluar pasar sa boleh sampilang namion. Di
di pengaruh pemuna kerajaan nami tuhami nang tarapala sok kami lek kerajaan nami satu hatta de batama jalona muna balos ni akamar hiti akana gabena ni muna kerajaan nami tung songono ipi hata nami dina moklate hadir romuna di bagi satu kion las marohamuna songonima dohonon nami las diudu tuhami mamu seulo dari satu kion Parjolo mangido sanga majohami tuhamuna raja ni hula-hula nami nasuhu gorahami dope raja nami dang namong oroi sangap muna hami di bagas tikion alai di pangido rohanami nyan jala di pangido rohani akka sima tuani boru masuk majana sida jo parjolo ima alap hata nami tuhamuna selhutna ka hula-hula nami naso di goroh kami dope di bagasa partikinon sonima dohonon nami kurasa dos marohan take ke raja nami sonima dohonon nami tuhamuna mulate Marakasi Hoping gabi manguru dison roro sunari marga dahulai sima tua di boru muna gabi mamang boru imani siala manggulingari na tulangon anjak batong tujulanon nato dohami berduka cita gabi mamang boru moro dia di papunguhami arondo songodaran nami mangrupi hamu katulang na basa moro beto motik sesadia otik inatang para atau gudak yang pola situjion ido natola boy di batu pahami abara di wasikon ima songon mangrupi tangam muna di partua ni natulang namion moro beto songoni na boy pasat tawa na mangrupi hamu las maroi bar las maroi tang na pakulit tangam kerajaan nami tugido natola di batu pahami abara di wasikon songoni majo siak kata sang hami marga dahulai molate gabi ma raja mamang boru Sagala. Saraban. Gabi. Jadi sonima usmarat tade bapak tua segala boleh son marah-marah gitu kita. Jadi tuhamu hula-hula nami. Gabi mamang boru. Keluarga besar makasih Hoping. Son hami sian borumuna. Nami Toronto. Jadi masuk kami kerja nami ngabak kami hamer kau. Najik jinga kau marpo. Setok na polo ulau biasa baru tu Tuhan. Alele kamu dapat kiat anak budak mamu marta nadau non nakar pokan nigel legmon. Kamu nanti kurang pada hamu tu protokol nami protokol ni ulau nami. Matutu. Jadi paham baik son simatua ni Borumuna, marga sinaga, roro hami, siya sigalinggi, luang songoni, akka papanami, inong namin na disor, songoni hami salung na boru bere, bebere, jadi to songoni be karja nami, torok society hami naroon, jala, nabuhi ko be kami, oting situtudo, yasmaru hamamang matjaloon, si meron namion, bahasa itong kimot, kukula, siya sip, susira. Matutu mamang boru. Doon. Porsero hami, mula tigurang mo kami tuhamu, polong munay, jing-jing munay, namarkelay doon, namarbori. Jadi, imahata siya hami, si matuan ni boru muna, siyang marga sinaga. Gabi mamang boru. Nami. Pajama. Gudang nawa partusi. Mamang boru. Di situ
Masa. Uruti hamu mamang boru. Tung takas mai. Raja memang boru tarida di baik kamu di partikian. Merhitehon na ibu kamu. Songon ringgit situ suara di bahasa tikion dalam muna. Bang rupi hami hula hula muna di partikian. Dohonon nami matu hamu namang boru. Di pasu-pasu Tuhan tama karena jenama tangan muna tuak katikin yang rok. Asa adong matu Tuhan lapak yang muna. Lau nanam muna tu hami hula hula muna. Ala hamudo pangaluluan nami tuak katikin yang rok. Ala niamang baru somino hatan nama dua madohonon nami. Asa hau gala-gala menai pecakitan ni sakius. Tu dia pe saluhu na kasih matuani baru nami mangalaka setetong ma diiring-iring Yesus. Jadi sokoni mamang baru nami. Asar rojo kami menabi-nabi hamuna di bahasa tikion. Paturi hamuma berisat muna asar roma kami menabi-nabi hamu sokoni ma doron nami. Lah sekalia mana mangi hut Kami tulang. gabe tuan ni boru perjolo daulai. Sagala sitorus sinaga nunga hidong atep di pandai berbas nami ni satu borun nasida mse alarong din nabi nasida borun nasida iya oh borun nami tung masai godang don nakaning di pasar taka hula-hula nami tu hami akka ulos sitorok rabu suang songoni nang parbuipir lasima dohonan nami tu hamuna raja nami songon hatani parbuipir lima dorang sopa saat nami tu hamuna pirmaton di bahul-bahul mapas salongan pirmaton di muna raja yang burun nami julu-julu mana akka pasamotan pasahat tamu perjolo ma dapat topi ma akka simatu ana ite oh netor disiuki oh nunang gali-gali Las marwani raja memang buru nami, song lima donon nami. Ya betul lah. Jadi dos marwata raja memang buru. Asal tadu studio ni nama? Gabi. Oh. Iya. Gabi memang buru. Jadi permisi dah, teman dua. Nah, binati panuhatan. Pai damang masih tio-tio ilas padumu ma dohot asatan na. Sada dua tolu. Hora. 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 Ya, mate, bisa. Setiap maju orang sini hasil bulun. Gabi ama. Ada kesatuan kami secara jaluan sobat satami coba. Oh. Satu gitu. Oh loh, untuk mabek kamu ama. Oh loh. Oke. Dihita. Itu kamu ama. Punguan secara jaluan. Raja ini kahula-hula nak kita nomor pariman. Tapahato odi. Waras mazala gabi. Di bartikian on amang guna suhut. Gabi mamang. Dinarohami sian punguan ni si Raja Luan. Narong di batu bahami di huta batsur neulion sian dongan nami imay anak kondi inang langsor maduon alak si sola. Gabi mamang. Nado dohami amang marhabot ni roha di langsor madu habe sada ina sa tong-tongan ni bagas ni. Lumumya sa tong-tongan ni keluarga besar marga si Opik. Udut tu
siamang di haroro nami. Dan barani bulut kami amang martanga kosong. Marhiti anggaran nami amang adong dosi batoban nami. Kobar tu akan am di hatai kami di bungan nami. Gabi mama. Agia matong asa pakyon nasida itu akan dari kotik. Luwe matong pakyon nasida molo betok tugula tu toki namai molo tu sira tu asim namai. Adong hatai nama tu nama dokon. Asa bago dolo marhal to dolo may nama robian. Oras mahami dengan sabungan na mangalian. Song-songon nima di dengan sabungan nami nama jalo. Matutura sa namin. Adong nabi nama nabayi karungat. Ama. Atau amang nama-nama ni. Kau pasaton si pasaton nami hami tuwon asud marga si hobing di bagasan na bason. Baik damang nahobar tu si musik na. tulang nami, bona tulang pakpahan, sehali masuk ngamur raja nami doho tulang nami bona niari pakpahan siwarani, songonima gora nami tuhan munar raja nami, sehali. Alala urona mah hula nami bona tulang do bona niari pakpahan siwarani, bedamang bodak panomono. Iya, itu sangat saja itu. Iya. Corto.
songonipe di gua nak katulang las marohamuna atau pirmara atau pining momo inna harto tobu pir mariam motor di baringin julu manabo dalam ningodu do seruan tangga tubuh dohot si barani ani borspiron masyarakat ita atau marsai man tutabaan nate julu manusia kami jadilah songoni mara di tambahnya ke borspirno bakak hidup ngerohat tadon opa ulusate jadi alai saya batu tu anak ni inangon bongkoman saya batu boruna saya nomor tidur namang poruh ya lain-lainnya saya tu itona alai tujuh luma tubuh ni na porunami na hina dua dah hubo tubuh na asa kuwe kami aka ulus pada lanton dongan pasuk-pasuk panamang musik nau partusi Roma bro atau apa main lihat tu kita ulus tu lihat tu kita Jadi dari waktu wasa tadi ala amang buruk memangaturhon. Menulus mami perhatian di pas-pas bintang yang nami, mereka mau musik nama partusi. Rasa tong basta ko perdalan na nakin. Kotse nami. Nakapagulot sa amin, duwala ang guro namin yun. Padamang majo, musik na opartusi.
kami akan namarangi. Unedora pasaton nami ditabanya kaulus natahatai. Ada 2 kilo pengaruh saya kilo pauli. Molo pen nang mangatusya sama. Sudi mamuda putar dolian. Sada barota deh. Dia umur musim nami. Hari Natal tuh nari, neng mata betul Natal loh, lagu Natal ini apa?
tukon na nasusaya. Kerja nami, tuk song ipi na buh kesatan. Nalau, marah kamulah nami, ang nangamladuis manak kulit kami. Ipi na buh tar patapahami apa lang begitu. Matanya mamu amat tadi kata, "Cakka ari na mangihu." Kita Tuhan ang kagabinya kena nila di na pinupus nito di mo. Asa boy ni gabi kerja ni pasaton na para kamu kahuluan ang kami. Kilo ko dhani raja na. Gabi. Kyo hasa ta. Sada dua tol. Orang. Magora nami tuhamuna hula-hula nami namarhamaranggi. Sinaga. Molo pangiduan nami raja nami seli masuk mahamuna ala sada hamuna di roha nami. Songoni magora nami tuhamuna raja nami butima. Nami namarhamaranggi ima marga sinaga. Baik kamu majo amang panawon-won nai. Songon dia benak kini songon aru boros nama lut nama lut biduan ka natulang mo di bawah satu kion dia ba songon di itu dua bandut dua kapak kami perasa tu hamu di hamuna tu akaar na bang di tempat di bawah saya dalam sadar nama rohamuna tu akaar na bang song lima hatan spesial kami songon hatan di boras pir betul ada dia yang baru di bawah satu kion naik pasaton songon ulos di beda mak bari hukudot nang mangulos dokter di muna ada dia mang baru sesuatu akapak kata yotta obat donoan sian akka pangulia dok persiat ada dia foto kami takas saya ada doa kami doang di son simatuan di henaun walaupun dua sinaga saya ada doa kami ada ni morom itu sokodian non obat kami las baru di gabi munang las nang roh itu di betul lah sosok ni manang dia laku do dua doang di bawah satu kion kahela do to baru apa martang yang do tutu katai unang arong anak ebet mono betul kami di son di berko apa di son wabe don situasi do na menentukan atau boto nang di langkah di miakon mungkin na arong do ka betat angkat manang di son ka dahami akka subetem hami do di son adong akka porkudo to helaku jihana sok kamu be bolo betu kolak kabi di son ba matangnya kamu tutu hatta saya kita saluhukna song di bay barjolo rok tutu helaku porku song sok ni mah nang di hamu akka berenami nang saluhukna tidak di foto nabion
Isok kami na anak ka tulang bu. Era sian si batuan ni nyon akka udamon. Mono betul so biga ha biak kabere. Biga satik yon. Ba hiar rona bion halas sok kamuma. Manang songo dia kami nang disontro so biga. Ima halas sok kamaka. Saluk na biak kabere kuda. Gabe tulang. Jadi sok lima. Ala wama meron. Ayo harwa kesepakatan obat. Ada sok non. Bolo ulus nang subhanahu nabi na dua hela namion kami dotongi. Gabe tulang. Saya mah hela namion. Gabe tulang. Ala pasaton dengan pasu-pasu mahami tuaka bor namion aka bere namion tuaka pahupi bedamang ma godang na tongma lagu-lagu rohani mana sa teman nala surat tak. Kujur mainna itu penyetabdian. Tu dia mengalaka saya tu sima dapat persaudi. Maju tu. Ada ni baga satikyon rodo akka apranami do akka boruna beri baguna manaropi habi baga satikyon di lastiro hanami duwi makka baga konang akan beri bagon bono betul sokodian no songon dalam dilas rohani pasat pas rohani songon ulus rabu berhiti pas Tuhan saya itu Pak di Batama akka nang pada saat nami songon pasu saya Tuhan tama mana haponina tua mulung saya bono betul tulisan non di pasahat ya ka doa tukuson lasparo dari mulas nang rotot di munah saya ada silap pagano kita dua supau saya ada benon hasatan di pasu-pasu sudah itu kamu dapat adu matutur dia tetap babu ini padamu abang nama lo nami ala neng korak mahal pasatut perikin pasu-pasu sahabat kamu abang musik na naubak tu sih
dua nang sudah inna bulung ya susakut balia nang sudah inna rajami nang pe si benon nasusadia tung pe rajanami dan nami marsobaro tuhamuna di basatikyon lasma rohamuna songonima dohoron nami rajanami Boleh ada yang kamang baru. Bahagia kita bersama. di hamuna permusik nami nang borhat mahami manoba hula-hula nami bekamu ma godang sobai. tuh bilang pengawatan. Pedang masih tutup dan hidup mah nang puasa. Bersiap-siap mah, hula-hula bersiap, siburian. Nami itu hula-hula nami hula-hula bersiap, parjolo mah siburian. Upasat kami pertikyan oto hamuna raja nami. Suwedong kora-kora muna kamang baru, nunga masela soa nami, ima di haroro nami, abala di tikon ima hula-hula muna, hula-hula na poso marga siburian. Gabe matulang. Siala dia kamang baru, di las mirohan nami on, huwak kami do, ima eme nama lutu. Gabe matulang. Boras itu nitondi, agdia makatitikin aneng roa kamang baru, roa matutu di hamuna saluhuna. Amang boru nami do na boru nami maludu matutudi hamuhaga beyo maludu matotong hasangabor maludu manang habistaran asa so manidok na tutuan pada holo nami asa pirma boki balu-balu pasaronga pirma to nimo na tutumangat ko na ibadi na tulang muno
luju-luju ma di dalan ya kapas sabo. Ima tutur raja nami. Dela sauni ma di hamuang baru nami. Gabe tu. Asaroha mi pasahaton iba emena dudu doho boros pir na biduan yang kan tulakmu. Gabe. Doho nami kamang baru. Lupa tulang. Asaroha nami neng pasahaton. Gabe mas gabe. Bek kamu mah musik nau partusi. Kami dope, alai ala nunga sahat kamang boru, eme nama ludu doho boras, pir nabi nonya kana tulakmu, asa som dok na tua pada holo nami, asa pir ma boki balu-balu wa salonga, pir ma to di muna hamu saluhuna, bona di hasu to luju-luju rumah di dalamnya kapas sabo. Matutur raja nami. Dela sok ni ma di hamu amang boru nami. Gabe tulang. Lunga siya dustru hatta kamang boru. Gabe tulang. Bolo dalan itang yang nami, iman anay pasaton nami tuhaguna, parkelengon nami, sarang manong hela nami dok boru nami. Gabe tulang. Sarang matu bere pasagoma ma bere bawan doh boru. Sarang mamuse tu anggini hela nami, nabar tidoro pasagoma manina sida. Gabe. Sarang madi iwoto ni hela nami, taksoni ma dalan kanyang nami kamang boru. Permusit nami. Ala rodong ay pasahaton ima dalan di tiangang nami. Asang gia katutiki nga neng ro. Di budia ni naboro nami o. Di taban ng jitinalo ni aka poparana. Di tabetuhat tama totong ni nasida dos ni roha lumobi. Doho aka turuni pasarian. Doho aka na di pangarato ape. Asa totong sa tayo sa uluan nasida. Bedamang ka musik. Naho partuci asa pasatan dong dalan tanyang nami.
tua. Kubere kami akan boru, doakan ang boru. Dan nak arum kamu tungut. Sudi do marlas niro. Yo kamang boru. Ipudia ni nang boru namyo. Marta betaba makasiloa di hamuna saduhuna. Bona ni hasuto dumo bima di popara na boru. Sidok boti mahanya kamang boru. Gabi ma telah horas. Ulang. Didok nama tua. Berdakar itu sadokal dua jari. Asing do dua, asing do nak bukan. Oh lupa ulau di dok samulak kamang boru. Ya betul. Dan adong berjalan ulos hol. Ada digoi rete dong tubuk ko na keno. Adong duhubok kami ulos hol ina. Akalae. Doto itu. Molo dihutak ta dan adong akau ulos somnon berjalan ulos hol. Ala bukan rohani rete di dong tubuk. Pasahaton ulos holong tuhamu. Nasro ang nakala lain namin doh iwatonan. Gabi na. Desok ni wadi pang parang cita. Gabi pun gabi. Ala pasahaton ulos holong mahami ku boru namion ang giat utiki na negro martaba-taba ka holong na siya tuwani tu saluhu na bonan ya suhu to dumobi ma popare ni na boru na bai ma musita bartu siama. Raja nami neng Roma kami dengan nami mersoba tu hamuna atur hamuma raja nami beri samuna Maula te kamang boru di hamuna pada musim nami Gabi. neng borhat mahami mendapoton raja ni hula-hulai bek kamu ma naho partusi. Bersiap-siap ma hula-hula bersiap nami kamu bolong musik kolon raja nami suhamu nama bersiap.
asa pangiringa mainda ingana niya tiyo para ka tuang ko panatama bal masite tiyo das padong manang tuha sahata. Saya dulu, horas. Sahlon, partikyonon upasatami Tuhan muraja nami. Gabi mama. Lasongoni ma dihita na margoar hula-hula tapuwolon hula-hula marsiak na poso. Dihita na mardonga tubo tapuwolon. Nang songoni ang gidoli marga siladahi. Lasongoni ma donga sa boltok nami marga sitopul. Asara udur mahita akamak. Tarlubobi ma dihamu saluhu na boru bere ibebere nami na adong di huton. Hasuhuto marga shopping. Amang namalo nami. Gabi amang gabi. Beda mang mamusin ako parto si dinalaw pasahatos pasaton namin sa koboras pir tubo na suhud di baga sa tikyo. Sabi maparjolo dohron namin di hamuna bona suhuti Rajai markas hobdik. Molo tumpe hame jok di sok kosong hula-hula muna parsiat ima hula-hula marga tapu bolon akka amang raja dihatani marga tapu bolidon tapu bolonidon ana sa tahoron namin di bagas tikyon. Molo tumpe akka sila kami di pandohoran namin non Tuhan tare batama angko na mga apul-apul. Jadi songon ima di hamuna raja namin si hobbing bona suhut di bagas tikyon. Songon ima songon eme nomor luddu manang boras pir huti-huti ni akan tulang muna akar raja songon na penasahat namin asa dapat matok songon ni nama tua firma boki bahul balu apat colongan firma to di muna to akka ari namin uton lulu juma nang dalan ni bangoman songon ima di hatani eme nomor luddu angki matu tujulonon merluddu mapaggawean merluddu manang lihat perhorasan di pudian ni naporo namin naung sarmaduon tu akka ari namang iut songon ima ra di hamuna raja songon tahatan nabodari namara etor simpel ne mata baik ka ulus tohonan ni mara naupati ale barjolo manela hata hami molutuk pehami nama pihak di naupaton akar raja nasmara roh ni badan nasmara todi ale molutuk pihak kaumurangan non totong do hami rade na laut tiri turan ni raja songon ima ibu tok kami gabe raja nami pos rohan nami nasi kopdo nabi natu pani raja di ulus tohonan naupat tohonatan nabodari sada mei di ibotong nami lenam itu tujolo mara. Iya. Napa dua hon di apa labere nami? Iya. Tubuh ni ay popot. Dia. Bere nami, dia. Dia peok kami mak tuksa hali mangalusi bin di hami dia kan nama benar hata di ulus tohonan ni, do ulus solok nas mararwani. Gabi marasana. Gabi betul. Amang nama lo nami. Gabi. Di lepas atur ulus tohonan kami tu lain nami uto nami bere nami sedikit. Beda mang mau si nana hopartusi.
tu ibu tu nabi kesetikion. Totong mawedama musik naho partusi. Gabe menang. Na paduahon tu hamuna saluhupna yanak temnedakon. Yang bau mulai saat atau pacur naulion. Au do di parina odison dohot shopping na hinan. Alami mas saluhut dorohakku. Jadi si dohonokku tu hamu saluhupna. Mola pada ditikiot dohonokku tu hamu kaberekku saluhupna. Pangiduan nami sian hami margata pubolon. Di bagasan dame doh di bagasan holong ni roha mahamu baujuk kon edakon di ari-arina annon asa dapat musongon nani dok ni akan dua-dua jupang na jinalahan dapat nani luluat tujulan nyarion marhite akka pasu-pasu na pinasahannya kahula-hula muna sanak kanian kami holan madok do kami anggo napasahat to pasu-pasu nai tuhat ka di batado saluhutna. Jadi ima josi dohonokku tu hamuna keluarga besar lumobi ma pinoparne dakon nauk sormajon. Jadi tu hoi nang doho tu si dalan. Ho dalan ibo tu ho do ito. Songo dia hita na baruon. Dakku eto ko saunari helakku. Bukira doho berekku. Jadi apana ditikyo namang dang rosi majuam akang siya naik nabara ana hurang sehat ibana. Martangiak kita tutuhani asa tutik kinanang ro dipudian ni omakmon dabba jonian sehat ni akang ge na barang asa lasro hamamang asa buy pature-turiomu akan atorasmu onan akang naman waing na tinggal molo
Boto horo, sada doa doa akan sian naik labaran. Alani do pos doro hakku di hoamang, doho di hoinang. Pasu-pasu nasihat tuhatai jalong muna mai tuak katik kine naing ro mardipa gada. Marhike songoni dok nepati palimahoni. Ikon pasanga pembudo natorasmu asam mertua ho jalaleleng mangodu di tano naneleon di Jahoba de Batam ho. Nunga di pasanga pamu ben natorasmu no di ujung ni ari-ari ni ngolunon. Jalo hamuna ma pasu-pasu sian tuhatai. Jala sidohono kusongon do kinama tua. Mesita batua do perlinggoman ni dekke namokmok. Amat tade batado si lehot tua. Ora si mahamus anuhutna di parorot. Betul. Tabay ma ito. Muna iboton namin ang bere namin terluoy madihamon na raja ibo na suhut markas hopik. Aka amang raja nang songonin iboton namin molo tumpe. Songonong pinasahat namin dihatani ulos tohonan las mangihu do di ulos holok tung hafal tipis pay do gajangna agia ma tu akar na mangihuton tuhatta ma naman nabay sa las ni roha jalalas pangidon namin tu raja totong mahu martami yang asa totong di aka ulonta tu akar na mangihu di aka ulolas ni roha boyun jagar sanaw boyun lihi sanaw nalao si patohon namin maradopok kamuna raja nami terlumui madi iwoton nami nang ibebere nami jadi lutsong oni pe dihatani aka ulos na buat pasat kami di bangsa tikion tuhata de batama diangka namanggohi pasu-pasuna sibuk boti mahami dirajai bonasud marga si hopik Maula tema dilong hatani nama dua nang sudah ina bulung ia susakot padia nang sudut ina uhum nang pesi benon na susadia neng Roma hami raja nami mendapotok kamu tung dalam nami marsoba perotu hamuna raja nami ulima rohamuna songonima dohonon nami di hamuna permusik nami naing Roma kami mendapotor raja tapu bolon bekamuma musik nau partusi.
lahor. Amang namalo nabi. Tinahi tin nabiat panuhatan. Beda mamantok si titio las padomo ma nang tuhasatan na. Di pasat tu hula-hula persiat nami sembiring Romamu Raja nami. Asa ujung-ujung hami jolo raja hula-hula nami merga sembiring mergana. Bedamang godang panomoni. Isok kami roh hula-hula bersiap sembiring margana nasian tanah karo. Suang-suang nang hari para dok nawi sila isabungan. Di siara namang guling ari atong naboro namion. Las di pasahat akan tulang mono rakanin. Songon boras bir. Rod menawar ludu. Ditanyang nami atong hula-hula muna. Marludu mapangkabian. Marludu parhorasan. Dihamu dibudian ni arion dibudian ni naboro namion. Suang-suang ni ma nang boras bir. Nagibuan yang kainat tanak kaning. Ditanyang nami hula-hula muna to. Dibudian naboro namion. Dihamu sadu napinoparna. Asa firma poki bahur-bahur pal salongan. Firma dodi muna luju-luju ma nang bangomoan. Barak dia tetap baca ukur. Enggak. Oh kita kasih katina wa. Jadi songoni do serta wijuna amar karo mojo saoti. Di berekku. Kebetulan aku sudah lagi. Angko marga sembiring anong do dison. Pasol ho diri tu babak kota. No babakmu di sono. Dah? Pasol ho. Alai son do ita jumpa. Kebetulan kurang do jeruk lah. Roh tu jabu. Buat pahok kuina. Do. Asa las jalan non wong sekolah di pahok kuina tua boda. Perlu tu bohine. Dah? Alana Borohami do wasiladahi saradonya. Ale kebetulan odo sembiring di sono. Jadi kebetulan jeruk na kuda terbuat pahok kuisa iwanda. Di sono ini hatan kutuwa na buruda. Itornabot tong persugut. Itu. Jadi songoni mak dihamur raja nyamang baru nami. Sardo hari tapul dua-dua lu anggo hami mempar sila isa unga pertorod do. Ale di dos nirohatan na budari. Di nama katai di nama goraja kita obat. Tak terbatas sa bisa utul lamu. Ale tumpe hami namang goraja. Akamang baru las roh mate. Sada mau tu baru nami do era nami. Masuk kamu tu dulu, masuk kamu tu dulu. Jadi songoni mah nami lubo mahela nami do boru nami ison rodo hami hula-hula kasihan tiga lingga dohot kabaribammu suang songoni dohot dapotammu di sang marga utasoi jadi song tor sopiga be naro hami songon nama ngadopi di partua ni iboto nami sisari maduo sor maduo las marohamu diamu di keluarga lumo bima di si desi do si de jete
Ison adong dohu bapungo ami. Songon gati ni krans bunga nami siat tidak lingga. Dangalani na hafal ela asaneahan. Tungotik susadia bian nona tarpasatami. Songon gati ni krans bunga nami alas marohamu. Talako kamu itu. Nyatang doho tau dison tumartunggu raja lagi situasi itu. Alepos dorohak mamereng aka ahangikon. Sikop do pulau ni sahat do tuau beritai opat maulus perhitian ni pasu-pasu nami itu amu pergelengon nami ido tahe amang bro ido harusnya nami sada mau tuhela nami do guru nami paham itu pergelengon nami perhite ulus itoro rabu atong nama lo nami perhite musik mi paborhat mahami amang asau pasu-pasu pergeleng nami. Pasahatun ulus holong, molo betul tuhela nami, pasahat nami. Sudah mah udah botan dulu kawan baru. Jadi songani mah awang namaro nami, asal pasahat nami jalan di pasu-pasu nami, tuhela nami, duk buru nami. Baju amang, nahu partusi.
ada kamu raja yuhula nabi atau hamma barisan asarohami amang nama lo nami asa berdel kami lo manuk beraja yuhula nabi medamang kontak sampai Simpulan nomor masuk ke Al-Quran kami ulah-ulah kami bersiap warga Simamora. di raja nyawang baru namion asa didok na tua-tua itu baru nawal radio di paramak doang kumarigian pajamang si jojo las padu butuh asa naik Salo. Naro siapa jinang songsoni dongat tubuh nami narong di luaton asa masuk mai taraja dongat tubuh nami nang songsoni boru bere nangi beber nami tokma saya masuk mahita alang arodo gora-gora raja di paramang burota marga sobik mau liatek Songonima dia muna padden nami alan neng Roma hula-hula nami marga Simamora bekamuma panamonomon nai
daripada si Mamora. So ma nyan idorohan nami reza namang baru marga si Hopping. Idorohan nami nak kaneng la isihan do nyan la masuk. Si bobon ni natulak muna. Oh gabe ma raja nami. Dia lani kurang orang baru ko masarahin la kontangi la isima asa porha akanyo nak natulak muna mana bobon nak huti na. Gabe ma tulang dihamu permusik nami. Neng romain na hula-hula nami marga si Mamora mendapat kami kamu ma nau partusi. Gabi masalah orat marga si Mamora. Isok kami torok sobiga do kami. Di dalam nami mendapat tok kamu nak kaneng. Iman na berjolo matutu na lau pavorkat. Ima sada ina na taholongi. Iman na buru nami. Di salani roh kami hula-hula muna marga si Mamora. Nak kaneng dia kana tulang muna. Diwan do huti-huti na dalam nama dapat tok kamu. Asang kia matutu huti-huti na nakai. Don na masakon hatat na matua. Pirmen na boki bahul-bahul men na pasalongan. Pirma to diung na rejane ng guru na bisaluna. Jauh-jauh pa di hamu akara dalan di pasalongan. So koni maco dalan ni aroron namin di huti-huti waras pirne wan na tulang muna nak kaneng rejane ng guru. Senari be sesuai doot pakadeon ni tonggorajat na udari. Adong do di buang kami. Tapi ni waras pir nak kaneng ima ulo si kanjang rabu. Nalaw pa sa haton nami tu pinopar ni nabur nabon. Atas sonom banyak pendalan na rejane ng guru. Perjolo maco pa sa haton namin yan ulos tohon nak kaneng. Molo pakadeon na udari. Molo tupen no nakarong ulos holok na
boy man nung mangihuti ate raja ng guru. Atar songonom manyan doon nami perdaran diulos. Sada mau tiboto nami manang nahila nami. Sada ma tu bahom pupangwaran. Mardus ni rohama di kalengku pinopar na buron naman kamaranggi. Sada ma tu lain nami. Sada ma tu boruni nabur naman iboto nami. Atar songoni manya perdalan na. Jadi narion dihamu pinompar ni naburu nami naung perjolo nalau tababar hoto na baladikon maing asang iya matutu tuata mangalia dos niroha dihamu ibas hatta mi tutu luson asang iya dibudian ni natutut to manang naburu ro asa tabda dihamu akadus niroha dorong nai masongan hatan na matu tutu asa balitang mabagabe tumudal hom mai staduan arimu ma sogot gabe nungat kasamu iberekai marsi paloloan Namalaw nami asay basate majo tulay nami urus ba majo kodang na hobat to si. Jadi ala nami ang guru nang saluhuk na di keluarga nang akaleng ko pina marhamaranggi molotung tu lain nami pasaha abala pertikkenon raja ng guru las maroham muna te songoni mana malo nami asatong maniwasa tami ulus holok nami bedabang ma godang na hobat tu si.
mak rohani masuk pahamu hula-hula nami. Do akka pariban nami mangaradi mah. Gabi jalan horas jalan buru. Amang namalo nami. Lao borha pahami. Mangarupok hula-hula nami kasi mamora karampungan. Bayan man ako partusi. Asa na matukar. Nabe singkop ibadah kami sesuai peraturan kami ni tahu ay mual dinay batu panusahatan banda masih video ding padu ma tu hasahatan jadi dia mau matu nami neson orang termulak kemate asa tok mata bagi japan nahon atuk penong nami mama Cik, Raja Nani dapat nak kedua mati Raja Nami. Baru sibuk kahuta. Bangunan di Huria Nami. Bangunan di Huria? Iya, bunguan Ina Kamis.
baru punguan ama Immanuel, baru natua-tua ni huta, sarikat akan nang mencalo perhuni kunikan, pemerintah setempat, napa sobulung dok remaja, oke, kasih kok be, tahu duti. Besok kami nasa rombongan nong dohok raja yang dapat turut berduka cita di siala permohonan ni natutuo las dibuat akai nata suri bada di son boraspir asa songon hata di boraspir madon nabi firma bongki bau-bau pasalongan firma to di muna luzuma dalan ni angka pangamuan Malate duduk di sini mang amang suhu nami hori hoton hata do singoton hata ni tongkor jatta na bodari asa pasan taong kajo. Melihat mah gabi sana horas adorong suhu dok kami hata muna hata nami Tuhan muna berjolo majo mandok hata pasat kami tu seksi. Dengan sapuluan ni ina nataholonyon ima natapabor saunari tu peradianan persatok kinani. Jongjok kami di son inang papat hatoko madok selamat jalan madiho selamat tinggal madihami. Ngasobi ho inang semper guruat tai dohot sian parsaurat tai tinggal mahami. Asmar hatta sahab maho tutuhan na tutuhat ta pertenggan basai. Songoni ma hatta persirangan jo iho inang. Dihamuna keluarga ni dainang na tininggal honi dinangon na tahaholongyon. Hami jongjong di son siyan dongan saulaw ni dainang na tahaholongyon. Hami mangido tu hamuna. Dainangon papunguad do ido jongjong kami di sosonari madok maulati tutuhani natapabor na tuwa-tuwa. Alai pangiduan namin tuhamuna keluarga besar upung sigoklas sekalian upung di si Alpin na borha sonari itu nga napersatok kinani. Asa dabang madihamuna songon ni do ni na tuwa-tuwa. Ay marjula-jula main na jula-jula na yung bayanan tabu-tabu. Pasu-pasu ni kanin Tuhan doh kasih Tuhan na torot do alam janaro apumu may martongan di jabu. Jalahami inang pangiduan nami tuhamuna akka ina nami parumani day nangon goruna dohot akka anakna. Hatop yahi hamu bugas ni day nangon rade do hami ina na matua macakon haroromuna. Alana day nangon tumpak saw situturo. Di perguruan dangadong arsak dangadong holso. Ido dulu itu hani siap kita. Jai bangido hami tu hamuna asa repak kita asa hatop hamuro. Rade do hami punguan ina nama tua di haroromuna di ianakon di keluarga besar opung ni si Alpinon. Jala semua sidohonon nami tu hamuna asa tadama dia nango perpunguan iko jumpa do hamu terus ni roha tapatna do nya tajomna rimnita hido gogona. Jai songonipe di haroro nami di partijam nami punguan ina nama tua hubak kami do songon gati harwe pir di dainangon tuhamu kaya anak konna asa firma terdimuna ipudian ina tua laju-laju ka pasarian do surahamuna tubuan anak tubuan pur akan naso tubuan anak tubuan pur akan naso tubuan pur ibur magorang ma akan namet saur matua mana matua la matua ma akan nasa kuning matua imaha pasya kami do ngasa punguan di dainangon maulate ma Malate ni roha sa madududu kami tu seksi jalan son amang jongjong do kami mobon punguan songon punguan narang di hurianta punguan na poso ama Immanuel di son amang yakatulaku maselas dorongan nami yala anak na tuton na adong di huton masuk di punguan jala ido na tahang latihan tutuhani jala pos do rohanami dipudian na tutuon tu sedana marohamuna jala tu sedana marohamuna mangiahi pasu-pasu na syat tuhani dipudian na tutuon sedana marohata sedana marohamuna saluna sokoni mahata syat kami punguan ama Immanuel mauliate Maulate ma dihita maulate manang di tuhatta isyadaring ka di basana buinupe merjalan udaonon dengan sa tudikyon ison rodo hamin mang sian remaja HKBP Pacor Nuli ima
laoni dainang nataha holungion. Anggiak ma dihamu aka keluarga natina dikoni nongon. Saya tumibu mahamu tarabul. Jala dilihat wanita tong dihamu gajang nyumur dohot aka silas niroha. Jala di sonarong do di buah kami sotik songon gatini krans bunga. Molo tung sotik pe sotung manarita badat do terdimuna. Molo tung nai pakamu me saya tonggi me tu gula jala asim me tu sirat. Songoni maju hatan dagui terpasa sian hami utusan remaja HKBP Pacurnuli Moliate. Di bagasan tingkon di wana suhu nasruh hatta di nabado pada pakai ni dainang nang sormaduon marolo polo donang ton bitta anggia matutu di pudian ni dainang nang juluon nabok madi hamona bona suhut selas ni roha jumpa nani duluan nabok nani jala hamona tua aka ari mangihut totok matupahannya amat tanah bertua di bata langsung ni masuk tekas nang benereng muna jong kami seksi ima Seraja na tua na adok do taton. Molo tung somon di penon na boy pantar pasata be somo getik keras bunga. So tung mama narita di hamuna bona suhuk nami. Asa dahok so na tua titi mati norpa hodok dotong ang gules ni rumah. Otik so sa dia na boy terpasuk pahami. Di na lamang guru di hamuna bona suhuk nami bisa tikyon. Tuhan tadi batama anggohi anggona manggohi pasuk-pasukna. Sino boti masyak kami seraja na tua merdongan molate. Hamuna bona dihasuton nami. Roro hami dong amuna nong macalo parhuni-kunikan nong pinajolo muna di tonga-tongan hutan tahun. Kuberek kami dong hutami sian nama buka nak kiningan. Ulaun persar batuan boton namion. Dekat do mardalan uli dang arong nagabe marimutungut. Rapot do soni dok nama tua silam-lam kuru silam-lam toba. Dana dang marimutungut sobe do merlas di roha. Matutu. Agia matong makor pasu-pasu di hamusa duhna tar lebo biba pinopar di boton namion. Asa song di dokon istio juga ma donon nami. Topa di simadugum men natatapon sian tahun dulu di Persea. Mulai sadario, salpu ma dia mau kena lumun Roma sujulan dia don. Julan dia di hamuna ka ulau selas ni roha. Matutu. Isor tupat pahami do sian nong par na calo parhuni kunikan ot iso sadia. Asa asim mai song sira pakyong muna, tongki mai song gula. Asa dapok mai song tua-tua kono nami ketong. Bago na marhalto nang yagatan di Robian. Oras mahabu bona suhu na macalo tu ganda na matong dihabi na macalo para kunikan na mangalian. Matutu. Pasatay mo siya to sa Ma diamuna hasuton marga sioping lasroha nami tarlumuwi ma sian parhutaos pasarkaton. Jadi kami madok panang songod dia pina mulai modik na tua-tua tahun. Walau kurang pe kami aka pasarkaton di nama kubasi di parmoding na tua-tua tahun. Pasti mapak kita tarlumuwi ma ita nasahuta. Jadi di dosinor hatai tarlumuwi ma ita sarikat ano mau pasat kami tuamu asuhutung bulun manang nasa dia penang datari canaon tarlumuwi tan sarikat siya dosinor hatta doy. Alay bos aku tarlumuwi ma diamuna asuhutung bulun tarlumuwi ma amanyalpin. Erang dobe namatian nama ho ako di roha matianina alarong dobe amang gudam ay sisukunomu molarong pe arsa di ho. Alay bos aku tarlumuwi ma ho sa diri nunga dihutok ko nalaho magkataon natan dito hatay. Tarlumuwi ma kita nasa hutan nasarikat. Pasong na urang nakaningani molo to bumurang pe pasya juak kita. Tarlumuwi ma to songon iba sa diri ama dota muna sa luhum na hasuto marga siyobi. At ibuha akahurang pangahan namin pakubasyan namin din ang noon diulaw ta di baga sa sadaro mas mapak kita. Parang songon dia pe posdora namin sa datanya kita tuwatay o maras na roata berkamu ma alamon gabi bagak tuusog na. Jadi siyang dia ma sa datanya kita tutuatay apa na sinakaparrohamu songo padon itu tua ay sigudua mamuli siya parbutia dia pa na sinakani rohamu dabo mana sinalahan dabo ma nanilulu Matutu. so siya sarkana Pasatay mamuse tu pangulan ihurian namin. Saur madua. Parjulo sahali neng dohonon mauliate di Tuhan. Anata kasdo di pehuti hutang
di perdua ni inatana saur baduaon mulai modik satu sederion ima dinapasi kopok kamuna di hari-hari ini inatta nasar betul. Jadi sialani mau lihat di Tuhan tak, mau lihat nang di hamuna, keluarga besar Oktualpin terlubo bima di hamuna akka pinokparna. Alanado takas binerik rupani hidaulina yakka nasinakka ni rohamuna yakka ulonta disialani amanginang di bagasan tikyon pos rohana laos berdomo musik takas do rupani bolosongon amat tanahinan kasdo berhubasdo di hurian Tuhan teh. Jala suang sonido nanginat tahun masuk do on tubuh. Jala suang soni nang dihamu pinopar na yuk do hamu yutuk kamu do bogas mi amatta. Berdomu tusima pos do rohanami natotok do mian Todi di Tuhan tai di tonga-tonga muka. Alana dari dama berbuena merhite ulonta di bagasan tikyon. Jala berdomu tu si makamani nang dihamuna salhukna keluarga besar. Agiat batong tujuluan nyarion. Salhukna hamu tibu tarapul rohamuna. Jala songok kami mandokot songon ido hatani nama tujuan. Bolo rupani jolmain na siya joluro dari ida hinaulina. Di jalani makainang nang dipudian na marhite ulaonon dipudi do dari ida hinaulina. Jadi sialani bos rohana. Agyak marhite marsugo nang tuak karina bangiuton dipudian ni inatta na saur maduaon dapo ma dihamuna akka pinuparna akka silas ni roha dilihat Tuhatta dihamuna akka nabi dan hidupuna. Jadi tuk songoni pe hatana jepet siak kami songon perhelado na adong di huriatta. Neng dohonon nami sawotina. Amani nang yak kapak ubason nami bolotunga dong. Nah hurang sikko bolotunga dong. Marsitanya anak kita mah. Marsitanya anak kita ini. Asang kiat akan anilahota tujuan naryon gabe matta pasu-pasu gabe matta lasni rohama dihita saluna songoni mahatanami saotik songon sian perhelado husim duli hami madot songon hatani nabatu sah sulu sah tugotian sah tutigaras nungga sah be di pesikop pamu ari-ari minat tao di bagasa saderion tupudian nyariok betok sahak mahamu gabian saluhuk nama hamuna tu parhoras matutu gabi horas pasal yang pemerintah desa dua imana do kami amanginang na marhabuk ni roha ima di parlauni netujuan tanang jubodo dialak bituano jalan sidonon nami tuhamu terlumi ma di luar nami sakarejo bapak si Alvin doa si Sola las ditutu roha nami diberi kami do dinggat jatuh perdana. Jadi siang dia melihat tujuan dari on, di tempat itu apa dia pasu-pasuna hidup nerohamunai. Jalan sona somal tawad do kasi bakatata di hamu Pak Sola do Pak Alvin manang so dia benongani las parohamuna. Sia cimmei tuzira tumpi mei tu gula pak komuna. Tumpe soni haronami son orang desa sekalian baruamuna sakarejo las parohamuna. Doa yang mana yakun na tututon siang giatnya tujuan dari on siang giatnya na tututon di jalo di siang munai nang sudah hau pinoparna totok di rambut itu so ni ma atas jakai mereka mola tema nah son rohani
Emma tutu mangsung nami ison di pasal tamu tuhami ora sepir pinggan nahot do ring site suara asa songon hatan nama dua ma dorong nami amang su nami songon hatan ora sepir firma bokki baun baun pasalongan firma to dimuna lulujuma akada di bangamuan las di zawat do di pasal tamu ison laporan tiar angkia matutu tutiarna di budian ini dodon tutiarna sudi angka bani lemuna di hamu angka pinoparna las di pasal tamu ison ringgit sitio suara angkia matutu tudolo kamu dapatan babagan nalomak tutaru kamu dapatan buat natio atong song padok ni nama dua ma dorong nami asa bagami natang di rumah kejang jang ni sobo lunga kejang umur ni natio tuo kumajang kama umur muna aka nau poso natio main naik di sumur balga ai di bondar saya itu ma dihamu aka pemparan ni natio tuo si kejang umur jala si torong pinompar asa aceh mau spiritulan tanona bilang man pilih-pilihan masih muati Tuhan merkitekin perlaus ni si bertuan tayin doh mau bende perselisihan doh nola mau persakit-sakitan wakan lagi Dua. jadi sama setami juga setan nanti rencana Gabe. Oma ulus tanur sedari tu na tua-tua tu pemerintah setempat tu si Pukahuta Perjolo perto ini akenak perkuni perkoko. Pasatamu ma jampar ni bungan ina. Pasatamu ma jampar ni bungan nama. Lanjut. Pasatamu ma jampar ni remaja. Pasatamu ma
Jabbar ni nama calon orang demikian. Alah. Isa kayo na. Alana, bartikyot na bere. Isa tong uno. Napasigog, sautik, napasigog. Bama gudang video nas padoma tuasana. Iya. Mula tema di tuhatta, mula tema di lotta di bagasatikyon, duluan nama rawat ni roham. Mula ti totong ipasatami tuhamu na salhuna na tutuan nami. Nang songoni akka boru nami ima dina memulai ulaun ada di parsaruma tahun ni akang namyo dina memulai satu nama ngujungi totong di bagasa damit olah seniroha alani akka amang inang mula tema di hari ni roha muna alani totong mangirohami tang yang muna asa totong dipudian ni akang namyon tumibu kami saluhukna aka pinoparna tarapul setua perdengan basai songoni ma di aka hata pasu-pasu aka hata nauli hata nadenggan na di basaha ni raja na dia na dulu di pertua ni akang nawaholong namyon asang giyak matu zulon naryon Tuhan misaluhu na pinopar ni akang namyon. Tusaluhu na kaya nakon nami. Asa majak kuma badan nami. Majak kuma ng partadyon nami. Asa abing mediabingan nami. Apu di pagsabuan nami. Dalatua mediabara nami. Asa songon
Songoni matotok kupasatami tuhamuna saluhuna kaboronami lainami dinamakuwasi diuloton dinamamulai satu nama mujungi totong ilok kamu rohamuna diulonon tang yang nami tu amatan nomor 2 ribata nang terbalos sami saluhuna kaito lain nang saluhuna kaberenami jakkan uli dengan bahasa ni benemuna tang yang nami tu amatan nomor 2 yang basa tu amatan nomor 2 ribata asa di pasu-pasu saluhuna kan di samai tangamuna di pasu-pasu tuhat tadi hamuna aka gajang umur hibur magurang aka dadan na magurang di barbujuk itu hatta kana dua sapar sekolahan dapat keperjalanan nalomak madak kana pengartuan songoni matotong diamu kana tua nami tuhat tadi batama na bolos saluhuna asal liam diamu hai paso gajang umur asaburu bitok katikin ang ro di ulalas ni roha tuak kajulon narion asa tong arok kamu bang bude-bude kami nang mga zara-zara kami ang kapakalong muna asa songon hatay ito na matuwa marohoron nami asa turtuy men na suara niya duhur diyoy na suara ni lote aka hatanuli hata pasu-pasu siara zanadi naluluto kami sa luna aka parkalong muna ng saluna kapahupo muna pinopar ni akang nami nang jumulin at haton apon nami metotong marap tong anijab Matutu Tusineng lahu muliaw asarap tuhut Yesusan. Rangga boyo di anak bukan tahu dan orang gereja. Tepuk benar-benar di gereja. Ya, tepuk benar. Iya, keluarga, itu tahun kon. Sudah kita bersyukur. Ayo bersyukuri. Siap. Salib. Pakai kena kamang halaman 50 sia. Adulak suka mulai nong kepesipai motama na robe
keluarga di nomor kita di nomor 747 ayat 1 ayat 2.
doakan nama tua dada bariga bulu masih nggak sigap belum megang dada nama kari sedang bulu mana langsung ke sedang bulu yang dorong nanya di tahun 2004 nah terpilih itu alam aku alpit dulu karena ada di kamu udah coba tahu itu yang dorong nanya sih jangan nama dulu alpit karena ada di kamu udah coba tahu contoh masih berguru di nama pak gubernur sudah ada tahu jadi saat di tahun 2010 terpilih pak sebagai gubernur itu orang itu. Yang corona siapa masa bulan dua kalau dinarik dan nanti pada banyak dari nama orang itu. Jadi detik dari pasal nanti satu para pikiran di dalam berjumpa dengan orang tertentu lebih untuk pertemuan gila di dalam itu. Yang corona itu sudah menekan yang kamu nak kata dulu nanti mungkin di pasal itu terus kesenat orang. Tiap kamu main di masa kamu nak jadi ada harapan kami semua kami berlalu Agiak ma buih ham nang gutong song bukas ni dia nak kuburan na tawong yo. Dalam artang yang lahir dari tujuh lanom pasrohan nami songon babat saltin lain dengan nami nang menggunakan yo. Ikut buih arah hono muna amang akka pinoruh muna maglahun nadinggan tujulan nario maglahun na patrun na Tuhan. Di pagruan nami agiak batu mi utara kubuhan muna martang yang ada Tuhani dijakul Tuhani man day nang natawong yo kay para sa Rasulullah ko itu saja di hata pasal kami siang atas nama berlalu Tuhan tama yang ngabul orang tersebut dan boleh bahagia yang pakai dengan tahun bulan. Orang selain kesalutnya mulai dengan ketuan perdagangan bahasa hasil dengan dipasangan top bahasa tikion yang mengarah motivasi berdoa. Mulai kini dipasang masalah kami, nomor sangat behani, anak pendekan langsung ini, lalu Nigeria langsung ini, para Nigeria nomor sangat behani. Mulai waktu dan tempat pesantren Tuhan, mulai tentu di pasar warna di Hamuna, Saluna, Iman, ingin jago kamuna, Iman lebih benar berbudi ini akan ngambil, asal dia melihat seretangnya tidak buat terberikan rasa, asal dia akan orang yang ngambil, dari persidoh dari Rizal di Batak. Semuanya yang dihamirkan yang kerangina yang sabuna yang akan menyebarkan yang jumuro pentingon masa diberikan kamu Tuhan dengan keluarga besar tarahu jalan jalan bersepasu setelah kepada nama saya masa sementangnya yang kedua atau bersepasu ini antara yang terluma nakian satu studio masa kita itu jalur nani selalu nak pernah masa primary dengan nani apapun persetujuan nani buat media bawahan akan ada pasal-pasal katanya yang ada nauni sementara ini dulu di pasal-pasal Tuhan kami dengan masa untung lewat Tuhan mertuan jari so ini mengata nabui pasal Tuhan kami utama dari nami daftar balasan seru dengan pasal ini dihami dan tinggal keluarga besar yang dirahmati nami untuk antar dengan pasal yang masuk-masuk yang bolos selalu nafas masukna Tuhanmu selalu nama pendeta para lalu nami nang selalu nami dan tinggal kami akan ngado terus ngopi akan nabi jepit siap kami asuhuto Tuhan Yesus berkata Oh
doa kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doa kuarni torti percaya. Amin. Shalom. Kurian itu hatta nama di bagasan kuarni Yesus Kristus, hatani di bata dari aku lagu di kita sabutna, terlumubi keluarga besar si Hopin, keluarga besar si Lalahi, adorak suta paborha, oku alpin guru si Lalahi na paholongon, ringan parsabot kinani, iman na nienet siya 2 Timoteus, bidu opa ayat pidu, 2 Timoteus bidu opa ayat pidu, tanong kamuma, songonong mahtangan isi, nunga hupasili, paraloan madindani, nunga hupauju, paraloju ngaki, ramot hubain, hapus sewi, nanti bisa hidup. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir. Dan aku telah memelihara iman. Ido sahabat. Udah di Tuhan tak kama kenamo. Tamu biman keluarga besar Situ Alvin. Waktu nampe naung sama 2 inang nata bolongyon nanti tapatar yang seperti ini pasti kita merasa kehilangan. Dan gubernur binata berdoa muna selamat Natal pinang nomor jumbo. Dan gubernur muna di Januari 2026 selamat terbaru dengan koma betul. Kalau muna menuju muna tidak dapat tahu atau dengan pasal ini. Alaihi baik hari Tuhan kalau kita mati apostol Paulus itu Timoteus. Si Paulus untuk atau waktu si Timoteus anak orang ibadah atau Tuhan di ujung kajian alani auma seorang apostol kata berbeda mendok atau Tuhan pinong parmin alpin alpin Tuhanna nunggah hukasin para lonaning tani nunggah hukauju para loju maki ramot baik harus artinya ala istri situ ada bukan mencari leon totu sebagai istri situ ibadah belum nanti jadi kemudian kamu akan nampak hidup yang bosan kion karena toh doa tinggal 4 tahun dan bulan ada sampai 2 minggu alpin bosan leon ala ini kemudian dari kamu do akak muda ditanya kamu akak Papa ni kau ada buat selahion, dihamu apa kenapa? Tengok kamu mah, kamu bapa kita apa sih? Mula ramu tu ibarat kau ada buat selahion, apa sama sama istri itu ibarat. Walau dari bukan dia, kau alpin dulu si kopi nanti, waktu alam itu dulu ina kau alpin buat selahion, anda pisaunya. Rawat kamu kayak kona, kakak umparna di negara melihat imam ramah do tiba-tiba apa sahnya. Jadi dia ni orang macam super ni, tidak pernah kan? Lima asli, taikas. Ada yang tahu mah, kamu akan pernah tiru kamu. Akan lalu ini kan? Nanti ni. O al-guru al-guru selain al-guru al-guru selain asal ketika itu cara Tuhan jalan diberikan al-guru selain jadi kurang kekompakan maka tidak pernah ngaruh di antara Tuhan di masyarakat ngaruh di kota tahun di kota tahun baru muna pinok paling dipakai ya nak kondisi itu Tuhan. Dan memang kasih seorang ibu adalah begitu besar terhadap yang kona, terhadap keluarga. Kalau ini keluargamu akan digani, ngotamu akan muda, nong pinasahan ni buku alpun gurus dan lainnya. Baik apa yang kona, buruna, helana, parumaina, nang akka pahupuna asa totok kamu mangulu di hatani di bata. So meloknya apostol Paulus itu si Timoteus. Aku telah mengakhiri pertandingan yang
aku telah memelihara iman saya dinai ngotamu mai nungga pasin parlo gani nungga paujung parlo jungaki ramot kubayang hapa siangnya ini tarah mahamuna napit komersirak kita dogo aku guru sidalai na kahulong yang apostol hatta suruh nasional ilo jabat min opo alpin buru sidalai yon Amin ditutup mabatang marinding. Kita sampai nomor 105 ayat saya 27. Iya.
Aboy batu, atau kamu nggak begat lama hana. Batu rumah ini para betul. Tangan itu. Tangan itu gimana? Tangan ini mana? Nontok pipen berapa? Nontok pipen dua. Awas katong. Orang kuson. Ya naik ada nangit kedua mudah. Kedua nangit. 1 2 3 ya. Oke, duduk rumah turun. Betul. Sarapak kamu tuh. Oke, betulnya. Oke. Ini kamu baharum. Mereng. Orang kuson mesti orang. Mari dihita sen buku di nomor 336 ayat sada. Mari dihita. Sonang mamurum hona martuai. Sonang mamurum hona martuai. Namaradian sian ulauri. Namaradian sian ulauri. Nani ulamu di hazal maun jalana mangihut tu surgoi. Nani ulamu di hazal maun jalana mangihut tu surgoi. Ale Naomi silalahi siatano do parmulani dagingmu mula may gabitano alay Tuhan dewata namanopa ho doho Tuhan Yesus Kristus napaluan ho siya dosa doho todi perbadia nama jauho Tuhan uluan na sorasuda ima mangaramoti orbu ni bakem paimaro ari parpudi. Amen. Mari dehita sen buku di nomor 372. Mari dehita. Hehero muse pamadakon siang taromanon. Hehero muse pamadakon siang taromanon. Sok mangulu bahilon ni Tuhanmu, Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahiloni Tuhanku, haleluya, haleluya. Martua do akan namate marhite-hite Tuhani olak nion olo ni natodi asa maradian na sida sen akka ulon na ay namang itu na sida do akka nanila na sida. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman namin na di benua gijang oro debata na punahami ro di sudeng ulu nami. Sa leon mahiras ni roha di hami. Asa merlas ni roha hami pay maut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa tutangamu mato di nami do daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sa leot tod dimi manugunubu hami. Asa diramoti hami. Molo hubolut kami rura ni linggoman ni hamatiani. Asima roham. Say pa masuk mahami sugot. Tuasonangan na sundeng gani. Amen rak madok mahita. Ditangiang ali amanami. Ali amanami dari berbicara. Saya pinopadi orang. Saya romarajam. Saya belum roham di kumosong majom.
sapari. Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani dia bata ama. Dok parsoran ni todi perbedia ma. Nama dongani hamuna saluhutna. Amin tedeo tuluhani. Amin. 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 Nilehma tiki tuhamu keluarga lau medabutano mardongan hatani debata hut maridde hita sen buku de nomor 210 sia. Maridde hita. Isedo ale ale ta isedo ale ale ta naso orumube. Isedo ale ale ta naso orumube. Ale ale naso murung hima Tuhan Yesus. Ale ale naso murung hima Tuhan Yesus. Ay toro pe ale-ale na dihasya. Ay toro pe ale-ale na dihasya. Salut na inasari. Tundong nomor 10 Udah, ayo, sudah. Biar bisa, ayo.